Ani hai lamsogo ani channel o tini norokno teisa hinkhe ang pura puri vlog khaijaya balok suka. Ako nokni phaimani prai 1 week kakha ang vlog khaijakya. Hinkhe nokni phaimani vlog bo rwjakya kho. 1 week kai tongkha pura puri. Hinkhe tini haino haino ani channel teisa lamsok phiro. Hinkhe ani title o nugwi nok saimani tongnai ang tini tam khainai. Hinkhe sal to already thangjak no kisa. Thangjak no kisa misa tong sibo sal. Hinkhe bwswk time wngwi tong tabuk. 4:45 bwswk tong tabuk. Hinkhe satungo hinkhe to kunu phano khaimaya hai daba. Hinkhe tabuk o je ani continue vlog nai tongnai tong saimankha na o ego phuru nokhla samani o nokhla o school mat ni hai jabra phaio o jaga o hinkhe aboni hinkhe samani hinkhe watwi hai hinkhe teisa bini yarwng to belai kwbang ya daba. Hinkhe teisa first phai paijak kha. Hinkhe chwng silchani phai phuru hinkhe nokhla o jabra achaijak nukha do. Hinkhe o sakango ang saichung kisa jaga samkha. Mane khe kisa jaga samkha ta. Hinkhe samui nokha sanwi wngwi thangkha kwcharo khe. Hinkhe satung hinkhe bo samaya hinkhe tabuk kisa salbo thangkha hinkhe ba satung nangliya nokhla o hinkhe haino tongma salai kisa samano hinwi kha khaio. Kha khai phu mane uansukjak ta kisa samano hinwi. Hinkhe bono bo haino sasukha sasukha ang. Kisa kuturwi se manya bono. Hinkhe haiphano tabuk ang swkang yak chengwi rikha hinkhe bono. Nohorna khe bo ma phainai. Hinkhe nogo bo masung bai bachai somoi kok sai paikha hinkhe sai tong kok sai tongmani bagwi kisa tep tep naithok da tukui phaiya hinwi. Tuku baijakno kintu tukui phaino mane khe samnani hinwi naikhe ta. Sal twi lugo ba kisa kisa khaiphano kunu wngya bo. Hinkhe phaina hinwi uansuk tongo hinkhe guys nai tongdi norok chaya kharwi ani vlog no tini. Hinkhe ang belai satung rokni bagwi no ang vlog rok khainani ekdom muchungya. Hinkhe nogo mang se tongjago hinkhe tamo twi tamo nok tamni content no twi se khainani vlog hai daba. Hinkhe kun jaga beraio na kun jaga thango amo hai boya. Hinkhe nogo mang se tongo tongmani hinkhe vlog rok khaijaknai mane kun se manjakya. Hinkhe haini bagwi ta hinkhe nai tongdi norok guys. Hinkhe tabukle ang samse naino. Hinkhe ang samkha hinkhe sa video khainai. Boro video mane stand, stand to tongo hinkhe naigena stand o berajakno hinkhe bo kisa video upload khai tongo YouTube o. Hinkhe bini channel to haino kunu vlog rok ya, mane tei program ni video rwma se hinkhe ang link rwui rwano description o. Hinkhe norok aro thangwi bo subscribe khai rwdi. Mane chini group ni dance rok bo nuknai hinkhe buini oro rok ni bo nuknai ta. Hinkhe nai tongdi guys norok. Hinkhe guys pura kolom sukang ekdom. Hinkhe gan tamya kwnwi rwi phaimani, gan tamjak mane Hindi gan tamjak bwla hinkhe abo khe copyright phainai hinwi background o khorang thepai ma tongkha, bo samui tongo ekdom sandal twi twi ekdom. Bo tabuk samui tong tong hinkhe ang kisa video khaikha ta, yang side o khe ang no sambaijak hinkhe bo ayang o side o samui tongo, bo kodal rom dorop se kintu san thangkha hinkhe. Nuk tongkha no norok guys. Hingke finally ta khe pura sambaikha, ordek sambaikha, tai ayang ordek tongkho ta. Je kwbang no sambaikha, hingke kisa samnani tong sio tai. Hingke amo hingke guys, kolom sukha. Sama rok no phunukliya ta. Samui akon baiwi khibi baikha, baikha khana. Tai kisa tongmani khana khaikha hingke no painai. O ekbar phule aphuru teibo kwbangma bwla wngkha, aphuru le dosa pailiya. Tale duibar sama bai painai hinwi hai ta. Yakung sukana tabuk guys. Hadulwi wngkha. O balti bo phatai rwui. Bini juta snai gari. Guys, ekdom unique phubi namo. New design. Thampui. Guys, mwkhang ekdom jirmi hai nuk tongkha norok. Emne se camera rok kaham hwnkhe ba tem nuk sinai bili. Hwnkhe ekdom yathek sai tong rakha osuk bai no. Ma mwkhang belai hasing thangbai kha. Hadulwi ni. Watwi phaiya balok kha bwla hwnkhe hadulwi tongya deba. Jabra bebak no iko o hai jat jabra mama no oro. Oi waisa pule o jaga o jabra kwrwi kwrwi amo tale tamo hai thaka. Janala jwngjal sojak nok. Chwng se kam khai tongo kaba. Sojak kota. Background no norok gan tanjak khanai tongkhana. Haiphano copyright phaiba mano. Copyright phai jodi gan kaham khe khanai tong hwnkhe ang amo khorang stop pan khai rwmano kebo khe speed pan khai rwmano khe thik kwrwi copyright phainai bwla. Abagwi ta. Mokol o ekdom thuk thangbai kha. Maisa jaya thik mote khe ramsukha. Tabang susinai bo subai khe bo. Wo, pir pet kabai. Ayang dakla. O thwinai ang. Tabuk hinkhe ang yakung suwi tongo, mane norok nukliya, mane sal chayani bagwi hinkhe o saka sal bo thangkha hinkhe ang norok gundor wngwi tongkha guys. Hinkhe ang background o no mang se tini je vlog khaimani bebak no background o mang se khorang thepai ma tong sio hinkhe tei khorang mane speed khai se kisa kisa speed khai se ma rw sio. Gan tamjak mamang tamjak ma wngmani bagwi yang bo Hindi gan mang se hinkhe ba Hindi gan hinkhe to sure copyright phainai amo saimanwi tongo hinkhe. Abagwi background o khorang ma thepa o tai khorang speed khe ma rio abo hai mang se wngwi tong sio. Hinkhe aboni bagwi norokno nakar sano guys. Hinkhe tai vlog bo khaijak glak mane khe tini aswk jora tei nungnai ani vlog. Hinkhe andra gundra wngwi tongkha norok kunu se nungliya na ano. Hinkhe aboni bagwi belai belai khe nakar sano. Andra gundra wngwi tongkha ta, abagwino belai no nakar sano nongno guys. Hinkhe norok bai next vlog malai sinai guys, tata bye bye.